อาตมาขอแสดงความยินดีต่อท่านทั้งหลายในการมาที่นี่ในลักษณะอย่างนี้ คือเพื่อศึกษาธรรมะอาตมาจะพยายามอย่างยิ่งดีที่สุดที่จะช่วยให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จตามที่ประสงค์ I would like to take this opportunity to express my delight that you have all come here in this way, meaning that you have come here in order to study Dhamma. I will do everything that I can to help you to be successful in this endeavor. ในชั้นแรกนี่อยากจะบอกกล่าวโดยหัวข้อว่าผลแท้จริงของการศึกษาพุทธศาสนานั้นคือการมีชีวิตใหม่เราจะต้องได้ชีวิตใหม่ที่เรียกว่าตรงกันข้ามจากเดิมแล้วก็ใหม่จริงๆซึ่งจะได้พูดกันต่อไป At this first stage, I would like to tell you all that the genuine and true fruit of the study of Dhamma is to realize a new life. This new life is something we must have. It is something completely opposite to the old way of life. คำว่าใหม่ มันเป็นคำที่กำกวม เช่นว่ามีรถยนต์คันใหม่มีภรรยาคนใหม่มันไม่ใหม่ท่านก็รู้ว่ามันไม่ใหม่มันอย่างเดิมถ้าว่ามันใหม่มันตรงกันข้ามงั้นเดี๋ยวนี้เราจะมีชีวิตใหม่ที่ตรงกันข้ามกับชีวิตเก่า This word new is ambiguous. For example, we use it to say a new car or even a new wife, which isn't really true. It's the same old car in the same old wife. The new we're talking about must be completely opposite to the old. คำว่าใหม่ในที่นี้มันใหม่อย่างที่เรียกตรงกันข้ามชีวิตธรรมดาอยู่ใต้อิทธิพลของ Positivism หรือ Negativism เดี๋ยวนี้เราจะมีชีวิตใหม่ที่อยู่เหนืออิทธิพลของ Positivism หรือ Negativism. This new life is completely different from the old life. That old life is trapped within the power and influence of positivism and negativism. So the new life must be out from under that power and be free of positivism and negativism. แต่ว่าคนเป็นอันมากไม่ยอมเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้คือเขาไม่ยอมเชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative นั้นจะเป็นไปได้เขาไม่ยอมเชื่อถ้าไม่ยอมเชื่อก็ขอให้ฟังไปก่อน Most people aren't willing to believe that this is possible. Most people can't accept that we can have a life that is free and independent from the positive and the negative. If you're not quite willing to accept this right now, then please at least be willing to listen carefully
and with an opened mind. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีที่ถูกต้องท่านจะต้องมีชีวิตใหม่ เดี๋ยวนี้ท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่ถูกต้องท่านเป็นผู้ไม่เชื่อฟังกอดท่านได้กินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วเข้าไปแล้วท่านก็อยู่ใต้อิทธิพลของ Good and Evil ขอให้กลับไปเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องเชื่อฟังกอดเท่านั้นท่านจะมีชีวิตใหม่ To be a real Christian, to be a good and correct Christian, is to have the new life. But none of you are good and correct Christians. You're all trapped. You haven't listened to God's commandment. And so when God said not to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, you didn't listen. And for this reason you are now trapped under the power of good and evil. Please listen to what God has said and start to follow His commandment in order to be a real Christian, in order to have the new life. เดี๋ยวนี้เป็นอันว่าคริสเตียนทุกคนได้กินผลไม้ของต้นไม้ที่รู้ Good and Evil เข้าไปแล้วมันก็เลยอยู่ใต้อิทธิพลของ Good and Evil แล้วจะเป็นคริสเตียนที่แท้จริงที่ตรงไหนเมื่อคำสอนของพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้จะพูดแต่เรื่องรักผู้อื่นหรืออะไรทำนองนั้นไม่ได้ถอนตัวมาจากอิทธิพลของ Good and Evil ขอกลับไปเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องท่านจะมีหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา Nowadays, all Christians have eaten this fruit of the tree of the knowledge of good and evil. And so all so-called Christians are trapped under the power of good and evil. So where can we find a real Christian these days? Even in the teachings of Jesus Christ Himself, there is nothing about this very important matter. There's nothing about removing the influence of good and evil. There are only teachings about loving one's fellow human beings and so forth. So let's go back to the original commandment of God, the first words of God which appear in the Bible. And let's practice according to them. And then we will also have the heart of Buddhism. จึงขอร้องให้ทบทวนว่าคำสั่งของกอดไม่ให้กินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วนั้นมันหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวนี้เรามันหลง Good and Evil Positivism and Negativism นั้นมากเกินไปคนทั้งโลกกำลังบูชา Positivism อย่างสุดชีวิตจิตใจเขาก็ต้องตายคำสั่งของกอดว่าถ้ากินเข้าไปจะต้องตายอย่างนี้เขาก็ได้ตายคือเต็มไปด้วยความทุกข์ Let's go back and review this original commandment of God. God told Adam and Eve not to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. But Adam and Eve went and ate it, and all human beings since are eating this fruit as well. And so we've become deluded by, we've gotten lost, become trapped in good and evil. We've gotten all caught up in these good and evil. And for this reason, we all must die. God warned that if anyone ate this fruit, the result would be death. And so all of us who are eating this fruit must die. Die in this place means to experience
dukkha, suffering, that which torments the heart and mind. กูดหรือ positivism ก็ไม่ใช่ความสงบ evil negativism ก็ไม่ใช่ความสงบมันเป็นความวุ่นวายเท่ากันพอๆกันแม้ว่าจะคนละอย่างต้องไม่ good and evil ไม่ good or evil หรือไม่ positive or negative มันจึงจะเป็นความสงบ peacefulness ความสงบอยู่ที่ไม่ good and evil. The good or the positive is not peace, and the bad or the negative is not peace either. Both of these are just their different aspects of trouble and fuss and disturbance, and neither of them are peaceful. True peace has nothing to do with good and evil. Real peace is beyond good and evil. If we're interested in peace, we must go beyond these things, good and evil. ดังนั้นจึงพูดได้ว่าถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องท่านก็ไม่ต้องมาศึกษาพุทธศาสนาซึ่งต้องการจะอยู่เหนืออิทธิพลของ good and evil เช่นเดียวกัน Therefore, if you're a real Christian already, there's no need for you to come and study Buddhism, because Buddhism also aspires to transcend good and evil. If you've already done this, then there's no point in studying Buddhism. บัดนี้ท่านก็ได้กินผลไม้อันนั้นเข้าไปแล้ว จึงมีออริจินัลซินสำหรับจะตายอยู่ทุกเวลา เรามาหายากินเพื่อให้สำรอกหรือให้อาเจียนออกมาเสียให้ได้นั่นแหละคือพุทธศาสนา Now all of you have eaten that fruit. It's in your bellies. And for this reason, you have committed the original sin, and for that sin, you all must die. But if you're wise, you will search for the medicine that will cause you to vomit that fruit up, so that you will be free of it. And that medicine is Buddhism. เมื่อเราสำรอก ไอ้ท็อกซินอันนี้ออกมาเสียได้แล้วเราก็จะมีชีวิตที่เรียกว่า emancipated ที่ว่าหลุดพ้นมันคือหลุดพ้นออกไปเสียจากอิทธิพลของ good and evil. When we have taken this medicine which makes us vomit up this toxin, this poison, then we are emancipated. Emancipated is to have passed beyond, to be liberated from all that good and evil. เป็นนั้นว่าเรามาศึกษาธรรมะหรือพุทธศาสนานี้เพื่อจะสำรอกยาพิษที่เราได้กินเข้าไปแล้ว คืออวิชชาหรือความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องดีชั่วบวกลบ ขอให้ท่านสนใจที่จะฟังและจะศึกษาให้สำเร็จประโยชน์ว่าถ้าศึกษาพุทธศาสนาสำเร็จแล้วจะได้ชีวิตใหม่อย่างไร So thus it is that we study Buddhism in order to vomit up the poison and toxin of ignorance, of not knowing, or of attaching, of clinging to things as good and evil, as I
and mind. So this is why we come to study Buddhism. So please listen carefully in order to study Buddhism correctly. And then you will be able to free yourself of this poison and enter into the new life. ขอให้ระงับความคิดที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นั่นไว้เสียทีก่อน ขอให้ลองหวังว่ามันจะเป็นไปได้แล้วก็มาพยายามศึกษาแล้วก็ปฏิบัติกันให้ถูกต้องคือว่าศึกษาโดยหลักให้ถูกต้องแล้วปฏิบัติโดยวิธีปฏิบัติให้ถูกต้องมันก็จะได้ชีวิตใหม่ที่เราต้องการขึ้นมาได้จริงๆ Please calm down any thoughts about this being impossible. If you're thinking this way, then let that quiet down for a while and give this a chance. Incline your minds to the possibility that this can really happen, and then study Buddhism correctly according to the genuine teachings and principles of Buddhism. And once we understand those principles correctly, then we practice them, we apply them correctly. And if this is done, then we all have the chance to live the new life. This is something eminently possible for all of us. So please give it your undivided attention. ที่นี่ก็มาถึง การศึกษามันจะจำเป็นที่สุดที่จะต้องมาทำตนเป็นนักวิทยาศาสตร์ เลิกเป็นชาวนาเลิกเป็นชาวสวนเลิกเป็นพ่อค้าเลิกเป็นนักธุรกิจเลิกเป็นอาร์ติสต์เลิกเป็นอะไรทุกอย่างแล้วมาเป็นนักวิทยาศาสตร์กันสักพักหนึ่งก่อนเพื่อจะศึกษาพุทธศาสนามันจำเป็นที่ต้องทำอย่างนี้ So now we come to the activity of studying. And to do this study correctly, we must all be scientists. So please stop being farmers, merchants, civil servants, bankers, lawyers, doctors, teachers, whatever, and become, every one of you, scientists. With this attitude, the attitude of the scientist, we will be able to study Buddhism correctly. เราต้องหยุดความเป็นนักปรัชญาซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่รู้จักจบไม่เป็นนักจิตวิทยาอย่างที่เป็นกันอยู่แต่ว่ามาเป็นนักจิตวิทยาอย่างนักวิทยาศาสตร์ไม่เป็นนักลอจิกนักอะไรทุกชนิดเนี่ยขอมาเป็นนักวิทยาศาสตร์แท้จริงอย่างแท้จริงแล้วลงมือศึกษาธรรมะWe need to give up being philosophers caught up in speculations, opinions, and theories which have no end. We need to give up being psychologists and psychiatrists as they are in the world these days that operate only on theories, and become the kind of psychologists and psychiatrists who are true scientists. Give up being logicians and all these other speculative fields and become true scientists who deal with the reality of life. And in this way, we will be able to learn about Buddhism. พุทธศาสนาไม่ใช่philosophy ไม่ใช่ philosophy แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์แต่จะไปพูดอย่าง philosophy บ้างก็ได้จะไปพูดอย่างให้เป็น philosophy ก็ได้เหมือนกันแต่จะไม่สำเร็จประโยชน์ต้องทำกับมันต้องพูดจากับมันอย่างที่ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ Buddhism is not a philosophy. It is a science. Although sometimes we may talk about it as a philosophy a little bit here and there, this will not be successful. We need to approach Buddhism as a science,
That is the only way that we can be successful in its study. คนส่วนมากชอบศึกษาพุทธศาสนาอย่างฟิโลโซฟีเขาก็ไม่พบพุทธศาสนาเขาให้มาศึกษาสมัยในฐานะที่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าท่านสนใจหรือลุ่มหลงในฟิโลโซฟีก็ขอให้ระงับไว้ก่อนมันจับพุทธศาสนาขึ้นมาศึกษาใหม่ในลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์ Most people like to study Buddhism as a philosophy, and so they don't have any idea what Buddhism is. They've never come close to what it really is. We have to approach it as a science. So calm down those ideas and tendencies to philosophize and speculate and form opinions, and come at Buddhism with a truly scientific attitude in perspective. If we do this, we will be able to realize Buddhism as it truly is. ถึงแม้เราจะศึกษาอย่างวิทยาศาสตร์นั่นก็ขอให้ทราบเสียก่อนว่ามันก็มีอยู่เป็นระดับที่คือมีทั้งphysical ทั้ง psychical และ spiritual เดี๋ยวนี้เราต้องการในระดับที่เป็น spiritual วิทยาศาสตร์ในระดับที่เป็น spiritual ขอให้สนใจในแง่นี้เป็นพิเศษแง่ physical psychical นั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ขอให้มาศึกษาในแง่ที่เป็น spirituality Even the approach to Buddhism, which is scientific, has its different levels. We can approach Buddhist science as physical science, psychic science, or spiritual science. But here we need to be primarily interested, especially interested in the spiritual science of Buddhism. So the physical and mental, psychical aspects, why not just leave them aside for now to focus our attention on the spiritual aspect, which is crucial for our lives. หัวใจของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าต้องเอาของจริงตัวจริงของจริงวัตถุจริงมาเป็นวัตถุสำหรับศึกษาไม่ใช่ hypothesis อย่าง philosophy เอา hypothesis มาใช้เป็นวัตถุสำหรับการศึกษาพุทธศาสนานั้นเป็นไปไม่ได้จะต้องเอาตัวจริงวัตถุจริงของจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวความทุกข์มาเป็นวัตถุสำหรับศึกษานี่เรียกว่าในวิถีทางวิทยาศาสตร์ต้องเป็นอย่างนี้ True science must deal with actual existing objects, with real things. Philosophy deals with hypotheses and ideas which are not real. So in Buddhist science, we need to deal with things that are actually happening, with real things occurring within our lives, instead of mere hypotheses about our lives. And most of all, we need to study with the reality of dukkha, of suffering, of pain and sorrow within our own lives. เราต้องมีสิ่งนั้น ปรากฏชัดหรือรู้สึกเป็น experience หรือเป็นเรียนไล่อยู่ในจิตใจจริงๆคือมีสิ่งนั้นเป็นวัตถุสำหรับศึกษาแล้วจึงจะทำให้การค้นหา experiment ว่ามันมาจากอะไรมันจะไปอย่างไรนี่ด้วยสิ่งนั้นจริงๆนี่จึงจะสำเร็จประโยชน์ในการศึกษาธรรมะ We have to take these things, these realities, and have them arise within our minds clearly, distinctly, directly, and experience them there directly. And then we can investigate them, experiment them, research them in order to see where these things come from and where they are going. Only in this way can we find any success in our study of Buddhism.
เราต้องมองตรงๆลงไปยังสิ่งที่เรียกว่าชีวิตถ้าเราหาตัวชีวิตไม่พบไม่มีทางจะศึกษาพุทธศาสนาเราจะต้องชีวิตในด้านสปิริตชัวลมันไม่ใช่ด้านฟิสิกส์เช่นว่าไอ้ความสดของโปรโตพลาซึมของทุกๆเซลล์เป็นชีวิตอย่างนี้ใช้ไม่ได้เอามาศึกษาไม่ได้หรือจะไม่ได้ผลในทางธรรมะตัวชีวิตที่แท้จริงมันคืออะไรมันจะเป็นเรื่องของจิตใจเป็นพฤติของจิตใจที่กำลังเป็นอยู่หรือเป็นไปในร่างกายนี้ในชีวิตนี้จริงๆต้องเอาสิ่งนั้นมาเป็นตัววัตถุสำหรับการศึกษา Most of all, we have to study right here at this thing called life. This is what we have to take up and become clear about and investigate. This life, our own lives. But don't be foolish and concentrate on the physical aspects of life, this business of living protoplasm and all that in the cells of the body is not very significant. That's not the meaning of human life. That has nothing to do, or very little to do with Dhamma. Instead, it's the mind, the functions, the behavior, the activity of the mind which takes place within the body or based upon the body. This is what we need to study and investigate if we are going to understand Buddhism. We have to study the activity of mind. Material หรือ ingredient ที่เราจะต้องเอามาสู่ห้องทดลองมาใช้ในห้องทดลองและศึกษาของเรานั่น เรียกว่าอายตนิกธรรมสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับอายตนะต้องมีสิ่งนี้ซึ่งมีอยู่5 หมวดละ 6 อย่างคืออายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่6อายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่6แล้วก็วิญญาณทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายใจนี่ก็6แล้วก็ผัสสะการกระทบทางสิ่งทั้ง6แล้วก็มีเวทนา5 หมวดละ 6เป็น30 ชิ้นนี้ต้องเอามาใช้ในห้องทดลองศึกษาวิทยาศาสตร์ของพระพุทธศาสนาแล้วจะรู้พุทธศาสนา The subject matter, the raw material of our experiment that we have to bring into our laboratory is called the Ayatana Nikatama. Ayatanika-tham. สิ่งที่เนื่องกันอยู่กับอายตนะ The things that are associated with the ayatana. ไม่รู้จะแปลว่าอะไรคำนี้ The ayatana, it's difficult to translate, so we just tell you what they are. These ayatanika-tham, there are 30 objects in this, 5 groups. Each group has 6 things within it, which makes a total of 30. The first group is the internal ayatana. The internal ayatana are the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, the 6 inner sense organs or bases. The second group are the external ayatana. These are the sights, sounds, smells, flavors, touches, and mind objects, mental things. These are the 6 external sense objects. The third group is sense consciousness, vijnana, the basic awareness of the mind towards any sense stimuli. And so there's 6 kinds of this sense consciousness, that based on the eye, the ear, nose, tongue, body, and mind.
This is the third group of 6. The fourth group is the patsa, or sense contact. When for any of these 3 things come together and meet, for example, the eye, a sight, and eye consciousness come together, there is what we call patsa, or contact, sense contact. This is when there is a sense experience. And then the 5th group, and there are 6 kinds of contacts based on the eye, ear, nose, tongue, body, and mind again. And then the 5th group are the vedana, the feelings which arise in response, in reaction to the sense activity. And so there are feelings towards eye experience or seeing, towards hearing, smelling, tasting, touching, bodily sensitivity, and then mental objects. These are the 30 ayatanika dhamma, or dhamma, the things associated with the ayatana, the senses. ท่านทั้งหลายต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะทั้ง30 สิ่งนี่จึงจะมีวัตถุสำหรับการศึกษาธรรมะโดยแท้จริงเช่นเดียวกับที่เราจะต้องมีความรู้เรื่องสระเรื่องพยัญชนะวอเวลคอนโซแนนต์นี่เราจึงจะเรียนภาษาได้เดี๋ยวนี้เราจะต้องรู้อายตนิกธรรม30 อย่างนี้แล้วเราจะเรียนธรรมะได้ These are the 30 things that you need to know and understand if you're going to study Dhamma or Buddhism. It's the same as we have to know the vowels and consonants first before we can go on and learn how to read and write and all that. So we begin by learning about these ayatana, and in order to be able to study Dhamma. ท่านต้องมีอยู่ในความรู้สึกไม่ใช่จำได้หรือมีอยู่ในหนังสือใน30 อย่างนั่นน่ะต้องรู้จักดีคืออยู่ในความรู้สึกว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นอย่างไรมีสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสอย่างไรในทุกวันเราเกี่ยวข้องกันอยู่กับสิ่งทั้ง30นี้ทุกวันเราเกี่ยวข้องกันอยู่กับสิ่งทั้ง30นี้และวันละหลายครั้งแต่เราก็ยังไม่รู้จักเดี๋ยวนี้เราต้องรู้จักว่าอาจารย์นอกในเป็นอย่างไรวิญญาณเป็นอย่างไรผัสสะเป็นอย่างไรเวทนาเป็นอย่างไรถ้าจะเรียนพุทธศาสนามันต้องเรียนจากสิ่งที่กำลังรู้สึกอยู่ในใจถ้าไม่มารู้สึกอยู่ในใจไม่มีทางจะเรียนได้เนี่ยขอให้จำนี่เป็นหลักเรียนพุทธศาสนาทุกอย่างทุกข้อทุกชั้นทุกความหมายสิ่งนั้นต้องมาอยู่ในความรู้สึกคือเป็น experience หรือว่าเรียนไล่จะอยู่ในความรู้สึกแล้วเราจะเรียนลงไปที่สิ่งนั้น To study Dhamma, we need to know these 30 things, these 5 groups of things. And to know these things means much more than just memorizing their names or noting them down in a notebook or any kind of such intellectual activity. That isn't enough. We have to really know them. And this means to know them through our own experience, to study them as they happen in our lives. In any day, all of these 30 things are occurring, and not just once, but many, many times. We're experiencing these different things each and every day of our life. To know them, we have to observe their activity, their functioning within our lives. We have to experience this fully as it occurs. This is what we must do if we are to study and understand Dhamma. We must observe the internal ayatana, eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, the external sense objects, the sense consciousness, the sense contact, and the feelings which arise towards all that. This is what we must study as it occurs within the mind.
in spiritual matters, in Dhamma, to study something can only take place when it exists within our mind. Otherwise, we're just fantasizing. We're just thinking about things. Instead, we must observe the activity of these things as they are occurring within consciousness. This is where we study these 30 things. Each day, as they occur over and over again, one after the other, we study this from day to day to day within our own lives and own experience. And this is how we come to understand these 30 things within the experience of our own lives. And this is the basis for our study of Dhamma. สิ่งเหล่านี้เกิดแก่เราอยู่ตลอดเวลาทุกวันแต่เราก็ไม่รู้จักและไม่เคยสนใจไม่เคยหยิบขึ้นมาศึกษางั้นเดี๋ยวนี้ต้องหยิบขึ้นมาศึกษาแล้วจะศึกษาไปตัวอย่างทางตาเมื่อตามาถึงกันเข้ากับรูปมันก็เกิดวิญญาณทางตา eye consciousness เมื่อหูถึงเข้ากับเสียงก็เกิด ear consciousness ทางกลิ่นมาถูกเข้ากับจมูกก็ทางจมูกมาถูกกับลิ้นก็ลิ้นมาถูกกับผิวกายก็กายมาถูกกับใจก็ใจนี่เรียกว่าเมื่ออายตนะข้างในกับข้างนอกถึงกันเข้าย่อมเกิดวิญญาณมันเกิดอยู่วันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยครั้งพันครั้งแต่ท่านก็ไม่สนใจมันก็เลยไม่รู้จักและเหมือนกับว่าไม่มีนี่เอาเพียงว่าเมื่ออายตนะภายในภายนอกถึงเข้าก็เกิดวิญญาณอย่างนี้ก่อนพยายามรู้จักสิ่งทั้งสามนี่ก่อน These are the things that are happening over and over again all the time, every day of our lives. They're happening every day, but still we don't know anything about them. We haven't really taken any time to study them. We're not even interested in observing what makes up the experience of our lives. So we tend to ignore the reality of these 30 things. So let's start to take a look at them, to observe how they work and function. So we start with the inner ayatana, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And then the external ayatana. And we study how they work and function and how vijnana, consciousness, arises. Let's begin just with this. For example, the eye. The eye sees a shape, a form, and then vijnana, eye consciousness, arises. The basic sense awareness, the basic level of mental awareness arises, and then there is seeing. Or there's ear in sound, and then ear consciousness, and then nose and smell and nose consciousness, the three coming together. The same happens with the tongue and tastes, the body and touches, and the mind and mental objects. This is the basic reality of our own lives, but we never take any time to observe it. We haven't really gotten interested in this thing. Well, now it's time to study these things. And so we'll start by looking at how the inner ayatana, the outer ayatana, and the vijnana or sense consciousness operate. ที่ท่านต้องรู้ว่าในสิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นน่ะมันมีระบบประสาทมันจึงรู้สึกต่อสิ่งที่มากระทบได้เองดังนั้นในตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นไม่ต้องมีโซลไม่ต้องมีเซลฟ์ไม่ต้องมีเซลฟ์ไม่ต้องมีโซลแต่มันมีระบบประสาทซึ่งตามธรรมชาติมันจะรู้สึกต่อสิ่งที่มากระทบได้เองนี่เป็นจุดตั้งต้นของความรู้เรื่องอนัตตาไม่ต้องมีอัตตาไม่ต้องมีเซลฟ์ไม่ต้องมีโซลแต่มันมีระบบประสาทอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจดังนั้นมันจึงรู้สึกต่อรูปเสียงกลิ่นรสผลิตภัณฑ์ธรรมารมณ์ที่มากระทบได้
แล้วมันก็เกิด consciousness ขึ้นมาก่อนนี้ consciousness มันไม่มีตรงมันมีการกระทบสองอย่างนี้มันจึงจะมี consciousness ขึ้นมาดังนั้น consciousness เองก็ไม่ใช่ self ไม่ใช่ soul มันเป็นธรรมชาติที่มันจะต้องเกิดขึ้นเพราะการมาพบกันของไอ้อาจารย์ทั้งคู่นี้เริ่มต้นศึกษาวิทยาศาสตร์ที่ว่าไม่มีเซลฟ์ไม่มีโซลหรืออัตตาหรืออาตมันหรือแล้วแต่จะเรียกในภาษาไหนในสิ่งที่เป็นอาจนะภายในอาจนะภายนอกและสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณท่านรู้จักสามอย่างแล้ว You need to understand that within the body and the internal ayatana there is a system of nerves. We have a nervous system. And when some external stimulus, such as a form or a sound, makes contact with this nervous system, then there is a reaction, a response that occurs automatically. This happens naturally. It happens by itself. It doesn't depend on the existence of a self, an ego, or a soul. It just happens by itself. And this is the beginning of our understanding of anatta, the truth of not self. That the basic sense activity, sense stimulus occurs by itself naturally. It's just a function of our bodies and their nervous systems. And that's all. There's no self or soul involved. And once these, say, the internal and the external ayatana come into contact, then there arises the thing we call vijnana, sense consciousness. This consciousness at first isn't there, but once the eye and a shape come into contact, into relationship, then there arises consciousness, sense consciousness. This sense consciousness comes up by itself once these first two are in relationship. This happens naturally. It's just the way things work. And this consciousness itself is no self or soul. It's no atta or atman or ego or whatever you want to call it. They're just things occurring within life. This is the beginning of our understanding of anatta. If you understand the inner ayatana, eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, in the external ayatana and the sense consciousness as being anatta, if you truly understand that through your own experience, then you have understood these three things correctly. เมื่อท่านรู้ว่าในตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันมีความรู้สึกโดยระบบประสาทได้เองไม่ต้องมีเซลล์มีโซลไม่ต้องมีอีโกอะไรอย่างที่เรียกกันต่างๆแล้วก็เรียกว่าเราเริ่มรู้วิทยาศาสตร์ของพุทธศาสนาถ้ายังเชื่อว่ามันมีเซลล์มีโซลมีอีโกซึมอะไรอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือในวิญญาณนั้นแหละไม่ใช่บุดดิซึมแต่มันเป็นอนิมิตซึมไม่มีทางที่จะมาเข้ากันได้ คอยมองด้วยเห็นว่ามันไม่มีเซลล์มีโซลอะไรในสิ่งเหล่านี้ไปตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยความเป็นวิทยาศาสตร์ก็เริ่มต้นแล้วจะเดินไปถูกทางแล้วจะเดินไปต่อไป When you realize that there is just the functions of the nervous system occurring naturally in the eyes, ears, and so forth, and the external sense objects, when you realize this, then you are beginning to see or understand or practice science. If you still think that these things are occurring because of some self or soul or ego or whatever you want to call it, if you have some self-view on these things, then it isn't Buddhism at all. Your understanding is not Buddhist, but it is animism instead. But once we see that all this sense activity, the sense organs, the sense objects, the sense consciousness, when we see that all this has nothing to do with
selves or souls or egos, then we are beginning to practice science. And when it is becoming science in this way, then we can progress along the correct path, and we will move in the right direction. ในพุทธศาสนาหรือความรู้อย่างพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีเซลฟ์ไม่มีโซลไม่มีอัตตาไม่มีอาตมันไม่มีปุรุษะปุรุษะไม่มีบุคคลไม่มีเจตพูดแล้วก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณอย่างในภาษาฮินดูคือโซลในภาษาฮินดูเรียกว่าวิญญาณในพุทธศาสนาไม่มีแต่ว่า คำสอนของฮินดูมันมีอยู่ก่อนเป็นพื้นฐานแม้ในประเทศอินเดียถือว่ามีเซลมีโซลอยู่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาสอนเรื่องไม่มีเซลไม่มีโซลมันก็คอนฟลิกต์กันแต่พระเจ้าพยายามสอนว่ามันต้องเห็นในความจริงข้อที่ว่าไม่มีเซลไม่มีโซลนี่จึงจะเอาความทุกข์ออกไปจากจิตใจได้ถ้ามันยัง attach ต่อเซลหรือโซลอยู่มันก็จะไปต่อไปจนเป็นทุกข์นี่เราจึงต้องมีความรู้เรื่องไม่มีเซลไม่มีโซลหรือไม่มี personal identity อะไรไม่มีสิ่งเหล่านั้นจึงจะเป็นพุทธไม่ใช่ฮินดู Buddhism teaches anatta, or the truth, the fact of not self. This is not a doctrine. It is a truth that we can realize for ourselves. Anatta means that there is no such thing as a self, as a soul, an ego, a spirit, an atman, any of these different things, an individual, the person, all these words we use based in an egoistic perspective upon life. All these words are illusions. They do not point to any true reality. This is Buddhism. The Buddha, when he taught, was teaching this truth of anatta. But we should understand that before there was Buddhism, there was Hinduism, or the Brahmanistic teachings. Even in India, these teachings existed before the Buddha appeared. And so when the Buddha started teaching about not self, there was a bit of conflict or contradiction towards the standard beliefs of most of the population. And so it was very difficult for many people to understand and accept the truth. But what the Buddha realized was that in order to eliminate suffering from the human mind, in order to free human life from the problem of dukkha, one had to penetrate to the fact of anatta, of not self. If we're still clinging and grasping and clutching at the belief or the idea of a self or a soul or whatever, then there will always follow dukkha. The mind will be tormented, the mind will suffer because of that attachment, that clinging. When the Buddha saw this, he saw that it was also necessary to teach the truth of anatta. This is the genuine truth of Buddhism. Please don't confuse it with some of the Hindu teachings which do not share this understanding. มีสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิด และคนก็สนใจกันอยู่มากที่เรียกว่า astral body divine body ไม่มีในพุทธศาสนาแต่มีมาพูดมาใช้มาทำกันจนปนกันยุ่งไปเราไม่ต้องมี astral body มันมีแต่ความรู้สึกรู้แจ้งที่เป็น consciousness ถ้ามันเป็น subconscious มันอาจจะมีลักษณะเหมือนกับ astral body ก็ได้
แต่ไม่ได้มีตัวจริงของ Astral Body นี่ก็อย่าเอามาเป็นหลักยึดถือว่ามันมีไอ้สิ่งนี้ที่จะเป็นโซลเป็นเซลล์อะไรขึ้นมาอีก There's something which confuses this whole matter, and this is what people call the astral body. In Buddhism, there's no such thing. There's no teaching about anything called an astral body. It comes from someplace else. And this thing that people call an astral body doesn't in itself have any genuine reality. There is merely the consciousness, the awareness of the mind. And then there is also what we now call the subconscious. Now maybe this subconsciousness has been confused with what some people call the astral body or the divine body or whatever. But all there is consciousness and, if you want, subconsciousness. But this thing, the astral body, doesn't actually exist. It has no place in Buddhism. So please don't drag it in, because if you drag this idea in, you'll confuse everything about Buddhism, and you won't be able to understand what Buddhism has to offer. เราได้เรียนวิทยาศาสตร์มา3 ข้อแล้ว คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณทีนี้ต่อไปนี้เราก็จะเรียนถึงอันที่4คือผัสสะ3อย่างนี้อายตนะภายในอายตนะภายนอกวิญญาณทำงานร่วมกันอยู่มีฟังก์ชันร่วมกันอยู่หรือว่าวิญญาณรู้จักอายตนะภายนอกโดยผ่านทางอายตนะภายในก็ได้เรียกว่า contact หรือผัสสะเป็น contact ของสิ่ง3สิ่งไม่ใช่เพียง2สิ่งให้เข้าใจว่า contact นี่ของสิ่ง3สิ่งอายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณแล้วก็เรียกว่าผัสสะซึ่งเรามีอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทั้ง6ทางนี่ทั้งวันเรามี contactนับไม่ถ้วนแต่เราก็ไม่ได้สนใจแล้วเราก็ไม่ได้ควบคุมมันเพราะเราไม่รู้จักมันเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักแต่ต้องควบคุมถ้าควบคุมไม่ได้ไม่มีทางที่จะควบคุมความทุกข์ได้ไม่มีทางที่ควบคุมกิเลสได้เราต้องควบคุมไอ้ผัสสะหรือคอนแทคนี่ให้ได้เราจึงต้องรู้มันเป็นเรื่องที่4 So now we've studied the science of the first 3 things, the internal ayatana, the external ayatana, and vijnana, sense consciousness. These are the first 3 things, and now we can come to the 4th. The 4th is phassa. Phassa, or sense contact, occurs when these 3 things we've already mentioned meet and function in cooperation, in tandem. So there's the internal sense organs such as the eye, the external sense object, the sight, and then eye consciousness. When these 3 come together, then there is phassa. We can see this as sense consciousness is aware, it sees, it knows the object, the sense object, through or dependent upon the sense organ, the sense apparatus. These 3 functioning together is what we call contact. This contact occurs countless times every day. It's happening all throughout our lives, but still we never pay any attention to it. We haven't studied it, and so we don't understand it. Many people think it's merely the sense organs and the sense objects doing something, reacting together. If we see it in this way, then we haven't realized what's really going on. It's not just 2 things, it's 3 ingredients. There is also the sense consciousness, the mental aspect. All 3 of them together is the contact that we need to study and learn about. If we don't understand this thing, then we'll never be able to control it. And if we don't control it, then it will get out of control and lead to all kinds of trouble and dukkha. It will get stirred up into the defilements, into things like
greed, anger, confusion, fear, and worry. And so we have to understand this phassa, this contact, in order to be able to control it. If we don't do this, we'll never get a hand on dukkha. จะต้องรู้จัก ผัสสะคือคอนแทคเนี่ยให้ดีๆว่ามันมีอยู่สองระดับที่สัมผัสเข้าไปที่ตัววัตถุระดับหนึ่งและสัมผัสเข้าไปที่ตัวความหมายของวัตถุนั่นอีกระดับหนึ่ง เช่นตาเราเห็นสีชมพูเราก็สัมผัสรู้ว่าสีชมพูไม่สนใจว่าอะไรหรือมีความหมายอย่างไรนี่เรียกว่าสัมผัสที่วัตถุคือสีนะ แต่ที่นี่หลังจากนั้นมันสัมผัสลึกเข้าไปว่าสีชมพูนี่เป็นอะไรสีชมพูนี่เป็นดอกกุหลาบก็สัมผัสลึกขึ้นไปถึงในความหมายหรือคุณค่าของดอกกุหลาบซึ่งรู้ว่าเป็นสิ่งที่มีความหอมเป็นที่น่ายินดีเป็นต้นสัมผัสชั้นแรกสัมผัสที่วัตถุเป็น recognition คือที่ทางวัตถุแล้วสัมผัสทีหลังสัมผัสที่ความหมายของมันเป็นสัมผัสซึ่งถึงคุณค่าหรือความหมายอย่างแรกเรียกว่าปฏิฆะสัมผัสอย่างหลังเรียกว่าอธิวัจนะสัมผัสท่านทั้งหลายจงรู้จักไอ้สัมผัสของเราประจำวันนี้มันมีอยู่สองชั้นสัมผัสที่วัตถุก็รู้จักเพียงคลื่นสีคลื่นสีคลื่นเสียงคลื่นประสาทหรือทางวัตถุเท่านั้นและต่อจากนั้นใจจึงจะสัมผัสลึกลงไปถึงความหมายของมันว่ามันหมายถึงอะไรเห็นเป็นรูปร่างนี่ก็ว่าคนแต่ไม่รู้ความหมายที่ต้องสัมผัสว่าคนผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างนี้ก็ไปรู้ถึงความหมายของสิ่งที่เป็นรูปนั้นสัมผัสอย่างแรกไม่มีปัญหาอะไรไม่เคยมีเรื่องไม่มีปัญหายุ่งยากอะไรแต่สัมผัสที่สองคือสัมผัสที่ความหมายเต็มไปด้วยปัญหา This thing called phassa has two levels or two stages, and so let's investigate this a bit. When first the eyes see a form, say the eyes see the color pink, and then consciousness arises, there is just a material contact. There is contact with the material object. Through the organ, the mind, the consciousness makes contact with the color pink, a certain frequency of light waves. This is the first level of contact. It's very simple, very basic. But then the mind will plunge deeper into that experience. The contact deepens, and then there is we say contact with the meaning of the object, such as at first there's just color pink, but then as the contact deepens, there is the meaning of, say, a rose or something pleasant, something agreeable and desirable. And then there is contact with the meaning of the things. This is very important. The one is just a very basic level of making contact, of experiencing a mental thing. But the second, which is just a kind of recognition. But then the mind plunges in further, the contact deepens, and then it becomes aware of the meaning or value of something. The first kind of contact is called paticca sampatsa, paticca contact, which is just this basic contact with the material thing. For example, it's just like the waves of something, either light waves or sound waves or particles of things floating into the nose, or the sense activity on the tongue, or physical stimuli in the body, whatever. It's just this kind of thing, the movement of waves making contact with the nervous system. Very basic material thing. But then it goes deeper
and find some meaning or value in the thing. For example, seeing a human shape, a human form. That's just batika sampat. But then it deepens into atiwajana sampatsa, or atiwajana contact, which is to, in a human form, to see either man or woman, and then all of a sudden it has meaning or value depending on, the kind of meaning depends on our own perspective. But then all of a sudden the experience has meaning. And this is the aspect or level of contact which becomes a problem. The first level is just natural and basic, and it doesn't involve any problems. But this second level doesn't have to, but it often gets out of control and turns into problems for us because of our misunderstanding. So to understand Patsa clearly, we should investigate these two levels, the batika, the basic material contact, and the atiwajana contact, or the contact with the meaning or value of a thing. สัมผัสทางวัตถุ มีค่าทางวัตถุ สัมผัสทางความหมายคุณค่าก็มีค่าทางจิตใจ คุณค่าทางวัตถุไม่ค่อยสำคัญอะไรที่จะเกิดเรื่องเกิดกิเลสเกิดทุกข์นี่มันเป็นเรื่องทางจิตใจเนี่ยเรารู้ว่ามันมีสัมผัสทางวัตถุและทางความหมายทีนี้ก็ยังมีสองอย่างว่าเราสัมผัสมันด้วยความโง่หรือด้วยความฉลาดถ้าเวลานั้นจิตใจของเราโง่ ไปสัมผัสข้าวแล้วก็มีสัมผัสโง่ถึงจะมีผลเป็นความรู้ผิด ถ้าเรามีจิตใจฉลาดไปสัมผัสข้าวมันก็เป็นสัมผัสฉลาดมันก็มีผลเป็นความรู้นั้นสัมผัสเนี่ยมีอยู่สองชนิดแล้วแต่ว่าในเวลาสัมผัสนั้นเราโง่หรือเราฉลาดถ้าเรามีปัญญามีวิชาเราก็สัมผัสอย่างฉลาดจะไม่เป็นผลร้ายถ้าเรามีความโง่มีอวิชชามี ignorance เราไปสัมผัสกับความโง่นั่นน่ะจะมีผลร้ายนี่เป็นสองสัมผัสกันอยู่อย่างนี้ So when there is the first kind of contact of patsa, then there is a material value. The mind contacts a material value. When it's the second order of contact, the mind contacts a thing, the meaning or the value, a mental meaning or value in the thing. The first kind isn't very important. It doesn't get turned into any kind of problems. It's just a basic thing. But the second kind has a lot of meaning and is very important for our understanding of Dhamma and of how the mind works. Now, there's another two things which we need to know about, another two kinds of contact which we need to understand. These are foolish contact and intelligent contact. When the mind is in a ignorant or foolish state and then contact occurs, then that contact is foolish or ignorant. But when the mind is wise, it has knowledge, it's intelligent at the moment of contact, then the contact is called wise contact. This is another crucial distinction for us to investigate. If there is ignorance, or which avijja, not knowing or wrong knowing, stupidity, foolishness, ignorance in the mind at the moment of contact, then that contact will also be foolish, and it will stir up into suffering, into attachments, into desires, into a variety of problems, all happening because that original contact takes place under the influence of ignorance, of foolishness. But if at the moment of contact there is correct knowledge, vicha, or wisdom, panya, then the contact is intelligent, it's wise, and no problems will result. The ignorant contact will always be harmful. It will always bring some harmful result to our lives. But when the contact is wise,
there is no harmful result, and then it is possible to make the most of that experience and opportunity. So we should investigate the difference between wise contact and ignorant contact. เราไม่ค่อยจะไว้ใจคำว่า intellect เพราะอาจจะหลงได้เราจะอยากจะใช้คำว่า wise หรือ enlightened มากกว่าเนี่ยขอให้มันมากกว่า intellect ให้มันเป็น wise contact หรือ ignorant contact ignorant contact มันจะสร้างปัญหาสร้างความทุกข์ wise contact ไม่สร้างพยายามทุกอย่างให้มันเป็น wise contact ดังนั้นเราต้องศึกษาเราจะต้องมีการปฏิบัติให้มีสติมีปัญญามีสัมปชัญญะมีทุกอย่างพอที่จะให้มันเป็น wise contact ทุกคราวไปแล้วก็จะเป็นไปในทางถูกต้อง wise contact เนี่ยมันจะเป็นไปในทางที่ถูกต้องไม่ good and evil intellect นี่มันไม่แน่มันอาจจะไปเป็น good เป็น evil ก็ได้ขอมันเป็นความรู้ชนิดที่ wise หรือ wisdom หรือว่า enlightenment ไปเลยอันนี้ contact นี่จะต้องควบคุมให้ได้ถ้าควบคุม contact ได้คือควบคุมชีวิตได้แล้วจะไม่ตกไปสู่ good and evil ถ้ามีสติปัญญาทันเวลาในขณะ contact แล้วความคิดจะไม่ตกไปเป็น good and evil จะเป็นเพียงความถูกต้องกับความไม่ถูกต้องถูกต้องไม่เป็นทุกข์ไม่ถูกต้องจะต้องเป็นทุกข์ท่านจงพยายามรู้จักไอ้ contact เนี่ยให้ดีๆและควบคุมมันให้ได้นั่นจะได้รับชีวิตใหม่ When we say intelligent, don't confuse it with the intellect or think it's merely an intellectual matter. This thing, intellect, we don't really trust it very much because it can be fooled, it can be diluted. And so we prefer to talk about wisdom, about vicha, correct knowledge, instead of mere intellectual understanding. It's necessary for contact to be wise, for there to be a truly profound and correct understanding of it. When this happens, no problems will result from contact. But if it's merely intellect and intellectual understanding, then although we might have some ideas or opinions about the contact, we can still miss the reality, we can still misunderstand, and then this will lead to foolish contact, which will lead to all kinds of incorrect activity of mind, which turns into dukkha. So be very careful about the difference between wise contact and merely intellectual understanding, which can still be foolish. If there is, at the moment of contact, if there is mindfulness, the ability of the mind to be completely aware and awake to the experience, if there is this mindfulness, and then there is wisdom, correct knowledge and understanding of the things we need to know, and there is ready comprehension, a comprehensive view as we apply wisdom. If these things are all present at the moment of contact, then that contact will be wise. When the contact is wise, the mind doesn't get trapped within good and evil. The mind can be free of these limited conceptions and beliefs. And then that mind is experiencing the new life. But if there's not enough mindfulness, not enough wisdom and ready comprehension at contact, then it is foolish, and the mind can be deceived into good and evil, into desires and attachments, and this will always lead to dukkha. So be very careful that it is wise contact, because wise contact is correct, and when it is correct, it follows the right path of life, and that is the new life. But if it's foolish contact, then it's incorrect, and it leads to all kinds of problems and suffering. So we need to study
this difference. We need to examine it in our own experience. ทีนี้ก็เราขยับไปถึงสิ่งที่5คือเวทนาคือ feeling ถ้าในกรณีนี้มันมี ignorant contact มันก็จะให้ผลเป็น ignorant feeling ถ้าในกรณีนี้มันมี wise contact มันจะให้ผลเป็น wise feeling ถ้ามันเป็น ignorant feeling มันก็เป็นความโง่มันก็เอาที่อย่างที่เป็น pleasant เป็น good เอา unpleasant ที่เป็น evil มัน discriminate เป็น good and evil ขึ้นมาคือมันโง่มัน attach good and evil เพราะมันไม่มีปัญญามันกินผลไม้แห่งความโง่ผลไม้แห่งทำให้รู้ good and evil เข้าไปแล้วตรงนี้เองนี่เราจึง discriminate classify นี่เป็น good อันนี้เป็น evil เพราะมันมาจาก ignorant contact มันเป็น ignorant feeling ignorant feeling ก็ให้เกิดเป็น good and evil ซึ่งมันมีอิทธิพลให้เราเป็นทุกข์เดี๋ยวนี้เราไม่มี ignorant contact เรามีแต่ wise contact wise feeling มันก็รู้ว่าโอ้มันไม่ good and evil มันไปตามกฎเกณฑ์ของมันอย่างนั้นเองมันไปตามกฎของมันอย่างนั้นเองไม่มี good ไม่มี evil เราก็ไม่ถูกบีบคั้นด้วยอิทธิพลของ good and evil คือ positiveness and negativeness เราก็ฟรีเวทนาที่ฉลาดคืออย่างนี้ชีวิตนี้ก็ไม่มีความทุกข์ So now we'll move on to the fifth thing, the feelings. When contact is ignorant, then the resulting feeling will be ignorant. When contact is wise, then the resulting contact will be wise. Let's see what happens with these different kinds of feeling. If at the moment of contact there is a lack of knowledge or wrong understanding, then there arises ignorant, foolish, deluded feeling. And so if the object, the experience is pleasant, then it is taken to be good. Or if the object is unpleasant and disagreeable, it is taken to be bad. And so this is how ignorance arises with the feeling. Things are taken to be good and bad. This is where the fruit of that tree is eaten, right here at this moment where ignorant feeling arises. And then as the mind is getting caught within the meaning of good and evil, it attaches to this, and this always leads to dukkha, to suffering, to mental agitation, conflict, and so forth. On the other hand, when it's wise contact, when the sensory contact takes place with wisdom, with correct knowledge, with right understanding, then the feeling is wise. Whether it's pleasant or unpleasant or whatever, it's wise. And so the mind sees that it doesn't see it as good and evil. There's no good and evil. The mind is aware that everything takes place according to its own principles, the natural laws of these things. And instead of discriminating as good and evil, as happens when there is foolishness, the mind just sees things as they are. And so the mind doesn't bite that fruit. And then this wise feeling doesn't become the basis for suffering. So examine this. See that how wise feeling or how ignorant feeling arises and how it leads to the foolish discrimination of things as good and evil, and then all the problems that leads to. Or on the other hand, how wise feeling arises and how that doesn't lead to any problems. When it's wise feeling, the mind continues to function correctly. No problems are stirred up. The mind doesn't make mistakes. And so it is free. It's free of the burden of good and evil. It's free of all suffering. This is how the feelings work. ท่านคิดว่าอาดัมกับอีฟเกิดเมื่อพระเจ้าสร้างโลกหรือว่ามันเกิดเมื่อเราออกมาจากท้องแม่
ยถามก็ดูที So what do you think? Were Adam and Eve born when God made the world, or soon after? Or were Adam and Eve born when you were born from your mother's womb? What do you think? ใครคิดว่าเมื่อพระเจ้าสร้างโลกยกมือที If you think Adam and Eve were born when God created the world, please raise your hand. ใครคิดว่าอาดัมกับอีฟเกิดเมื่อเราเกิดมาจากท้องแม่ยกมือที If you think Adam and Eve were born at the moment of your own birth, please raise your hand. ไม่รู้ Nobody knows anything. ถ้าว่ามันอาดัมกับอีฟมันโง่เมื่อพระเจ้าสร้างโลกมันก็นานมาแล้วก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรแต่ที่เขาพูดไว้ว่ามันเป็นออริจินัลซินติดมาจนถึงบัดนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าที่แท้นั้นน่ะมันเกิดเมื่อเราเกิดมาจากท้องแม่เราไม่รู้ความจริงเรา classify discriminate มันไปตาม feeling ของเด็กทารกถ้ามันถูกใจมันก็ว่า good มันไม่ถูกใจมันก็ว่า evil มันเริ่มกินผลไม้ให้รู้ good and evil เมื่อเด็กนั้นโตมีความรู้สึกพอสมควรที่จะรู้สึกต่อผัสสะและเวทนาได้นั่นแหละปัญหามันก็ตั้งต้นที่ตรงนั้นเริ่มกินผลไม้รู้ดีรู้ชั่วกันที่ตรงนั้นแล้วมันก็เป็นปัญหาทันทีคือจะต้องมีความทุกข์ทันทีกู๊ดมันก็ยุ่งยากไปตามแบบกู๊ดอีวิลมันก็ยุ่งยากไปตามแบบอีวิลไม่กู๊ดไม่อีวิลเป็นดีกว่า If Adam and Eve were born when God created the world, then it's not that significant for us because it happened a very long time ago. But when they say that original sin has been passed on down through all the generations of human history until this moment, that is quite frightening. In reality, in truth, Adam and Eve are born at the moment we are born from our mother's womb. This is the birth of Adam and Eve. And then because of a lack of knowledge, because when we're infants, soon after birth, we don't have any understanding of life, of how the world works. We're ignorant, we're lacking in knowledge and wisdom. And so we discriminate things as good and evil and get caught up in all that mess. The young infant, all infants, including ourselves, we don't have the knowledge, and so when there's when something agrees with us, when we're a little child, when something agrees with us, we thought it was good. We discriminated it as good. And when something disagreed with us, we categorized it as evil. And this became a habitual response and has carried on throughout the rest of our lives. The moment of original sin occurs right there when the child discriminates what are merely pleasant and unpleasant feelings into good and evil. That's the original sin that leads to spiritual death. As soon as the infant has developed enough that it is possible for patsa, for contact to occur, when the sense organs in the nervous system is sufficiently developed for patsa to occur, for contact, then there will arise feelings, and then original sin takes place where the infant discriminates good and evil. This good and evil that we get caught in at such an early age is really a mess. Good causes all kinds of troubles and problems and hassles and fuss of one kind, and then evil has all the troubles and hassles and fuss of evil. It's a real mess. It keeps our minds always burning and boiling and bubbling throughout our lives. It's much better to be free of all this good and evil, to transcend it, to be beyond it, to be out from under the power of good and evil. And so this is why we study this matter of contact and vedana.
This is the original sin. This is the Adam and Eve that is of the greatest importance to each and every one of us, even if we're not Christians. เราพูดได้แต่เพียงว่าเมื่อเด็กทารกเขามีความรู้สึกชนิดชอบใจหรือไม่ชอบใจ pleasant หรือ unpleasant เมื่อไรความหมายของ positive และ negative มันเริ่มตั้งต้นเมื่อนั้นแล้วมันก็จะขยายไปเป็น good and evil ถ้าเด็กทารกยังไม่รู้จักแยกเป็นชอบหรือไม่ชอบยังไม่รู้จักแล้วมันยังไม่มีความหมายเมื่อเด็กรู้จัก discriminate pleasant และ unpleasant ได้แล้วเมื่อนั้นปัญหาเริ่มตั้งต้นเขาก็จะถูกทำให้หลงไปในฝ่ายที่เขาชอบหรือทุกคนก็ชอบจัดเป็น good ในฝ่ายตรงกันข้ามเรียกว่า evil แต่ดูให้ดีเถิดว่ามันมีปัญหาไม่ใช่ความสงบทั้งสองอย่างพระเจ้าก็มีความประสงค์จะไม่ให้คนให้สัตว์นี่ไป attach good and evil จึงบอกว่าอย่าไปกินผลไม้จนที่ทำให้รู้จัก good and evil หลักพุทธศาสนาก็มุ่งหมายอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ได้กินเข้าไปแล้วเราก็เป็นทาสตกเป็นทาสของไอ้ good and evil แล้วเราจะทำอย่างไรเราจึงจะหลุดออกมาจะได้จากอิทธิพลของ good and evil ก็คือเราจะต้องรู้จักว่ามันตั้งต้นขึ้นมาอย่างไรอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเองขอให้สนใจศึกษาอาจตนิกธรรม30นี้ให้เข้าใจอย่างนี้ก็จะรู้เรื่องนี้ดีอย่างกับเราเรียนวิทยาศาสตร์เมื่อเด็กเขาโตขึ้นมาจนรู้จัก All we say is that when the infant is born and then the sense apparatus is functioning, then there will arise contact, and there will be a point where the child discriminates what is pleasant or what is unpleasant, and then because of ignorance turns that into positive and negative, which becomes good and evil and leads to all the various problems and hassles or suffering of our lives. Before that moment, although the child is alive, before the child makes that discrimination between agreeable and disagreeable or likable and unlikable, before that moment there's no problem. But as soon as that distinction, the separation occurs between pleasant and unpleasant, then that grows into positive and negative, good and evil, and then the infant's mind becomes trapped within the limitations, the foolishness of good and evil. Neither of these are peaceful. Neither good nor evil is peaceful for the mind. It bubbles and boils within the mind. And so God out of great pity for mankind had the intention to warn mankind. And so God said, don't eat the fruit from the tree of the knowledge of good and evil. If you do, you will die. God warned mankind way back in the beginning, but because of our stubbornness and stupidity, we've ignored the warning. Buddhism has the same intention, to save mankind from all that suffering, but very few people seem to be interested. All of us now have not heeded the warning, and so we have eaten this fruit. And so the situation we are in is, if we are wise enough, is how are we going to vomit up this poison fruit? How are we going to cough it up and spit it up in order to be free of this? What we must do is we have to study and observe and learn how this good and evil, the positivism and negativism, arises. And we do that by studying these 30
ayatanika tham. If we study these and understand them, then we will know how good and evil arises. And with that knowledge, we can free ourselves from their power and influence. And then the mind is free, life is at peace, and that is the meaning of new life. เราจะพูดกันอย่างไม่วิทยาศาสตร์พูดกันอย่างเด็กๆพูดเราก็จะพูดว่าขอให้สังเกตดูว่า sadness กับ gladness ต่างกันไหมถ้าเรายังไม่รู้จักเราจะเห็นว่าต่างกันถ้าเรารู้จักดีแล้วเราจะเห็นว่าไม่ต่างกันมี gladness มากก็นอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อยมี sadness มากก็นอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อยต่อไม่มีทั้งสองอย่างเราจึงจะนอนหลับและกินข้าวอร่อยงั้นเราอย่าไปบูชากุดกันนักไอ้กุดมันก็ให้อยากมีทอยมีนีดมีอะไรไปตามแบบกุดไอ้ evil ก็มันมีให้มีทอยมีนีดไปตามแบบ evil ไม่หยุดไม่พักผ่อนไม่หยุดไม่ปกติไม่สงบไม่กุดไม่ evil นั่นแหละหยุดหรือสงบนั่นกอดจึงสั่งว่าอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วมันจะเป็นทาสมัน enslaved by good enslaved by evil นี่ไม่ไหวเรามาศึกษาหาชีวิตใหม่ที่ไม่ถูก enslaved โดยสิ่งใดคือทั้งคู่เราเรียกว่าชีวิตใหม่ Now let's talk about it from in childish terms instead of in the preceding scientific terms. Let's talk in very simple terms of gladness and sadness. These things, gladness and sadness, do you think there's any difference between them? Most people think there is, and this shows that they haven't understood them yet. Once we understand sadness and gladness, we'll see that there's really no difference between the two. If we're glad, if we're really glad and carried away with being glad and happy, then we're unable to sleep and food doesn't taste very good. When we're sad, when we're lost in sadness, well, we can't sleep either, and food doesn't taste very good as well. When we're caught up in these things like gladness, these things, gladness and sadness, then it makes it impossible to sleep and to eat food in a pleasant way. But when the mind is free of both gladness and sadness, then it's very easy to sleep and food always tastes good. These are a very simple way to look at it. Sadness and gladness, or good, lead to good and evil, and this enslaves us. And so that's why God warned mankind to not eat the fruit that leads to the knowledge, the knowing of good and evil. Through that knowledge, we become enslaved to good and enslaved to evil, and that is a very heavy burden to bear. When we're enslaved in this way, there's no freedom. When we're enslaved to good, it leads to all kinds of toil and desires and struggle after the good. And when enslaved to evil, it leads to all kinds of toil and desires and struggle to get away from the evil. And this is nothing but enslavement and suffering. Why not get out of that enslavement? Why not become liberated, to be free of good and evil, where the mind is still and calm? When the mind is trapped within good and evil, there's no calmness and no peace. The mind is never at ease. But when still and calm and free of good and evil, the mind is at peace and at ease. You ought to see which one of these is more worth living. The one that is worth living
is the meaning of new life. เดี๋ยวนี้เราจะยอมรับไหมว่าทุกคนในโลกมันชอบฝ่ายบวก sadness gladness positiveness happiness ทุกคนในโลกมันชอบฝ่าย positive จนถึงกับบูชา worship ใช่ไหมทุกคนมัน worship positivism มันก็เป็นทาสของ positivism ไม่มีอิสระนี่คือตายไอ้ฝ่าย evil หรือ negativism ก็เหมือนกันละถ้าเราไม่ไปให้ความหมายแก่มันเราก็ไม่ต้องมีความกลัวไม่ต้องมีความสงสัยไม่ต้องมีความหวาดเสียวไม่ต้องลำบากในฝ่ายที่เป็นใน negativism นั้นเอาออกไปเสียทั้งสองฝ่ายทั้ง positive และ negative ให้เราอยู่ระหว่างกลางก็ได้หรือให้เราอยู่เหนือซะเลยก็ได้เหนือ positivism and negativism อย่างนี้เรียกว่าชีวิตใหม่คัมภีร์ไบเบิลได้สอนไว้ถูกต้องแล้วกอดได้สั่งไว้ประโยคเดียวสั้นๆถูกต้องแล้วแต่มนุษย์ไม่เชื่อมนุษย์ไม่ทำตามก็เลยได้ความตายคือความทุกข์นี่ถ้าว่าไม่ good and evil แล้วก็เป็นชีวิตที่ไม่ต้องเป็นทุกข์เดี๋ยวนี้เรามีชีวิตเก่าเป็นทุกข์เรื่อยมาเป็นทุกข์เรื่อยมาไม่ออกมาเสียจากความผิดอันนั้นแล้วก็จะได้ชีวิตใหม่จึงบอกว่าถ้าศึกษาพุทธศาสนาอย่างถูกต้องแล้วท่านก็จะได้ชีวิตใหม่อย่างนี้ We by now or everyone is probably willing to accept that all human beings in the world like things that are good and pleasant, like gladness, pleasantness, happiness, positiveness. We can all accept that this is what everyone likes. But when we like these things, then we want them and we chase after them, we become enslaved to them, and then we aren't free. On the other hand, nobody likes things that are evil, that are unpleasant, that are negative. So we try to get away from these things, and in that way we get caught up with and enslaved by negativism, by evil. If we were just aware of these evil things without getting caught up in the meaning, getting trapped within the meaning of this word evil, then there would be no problem and the mind would remain free. But because of our foolishness, we get trapped within the meanings of these words good and evil, and this leads us around by the nose endlessly. So why not study these matters and see what the situation is and learn how to be free of all the suffering, all the pain created by this enslavement to good and evil. God warned us a long, long time ago in one sentence, but we haven't listened. And so we need to start over again and examine the situation. The old life is the life that is caught up in good and evil, which is entrapped by them and which suffers because of that. That's the old life. But when life understands, when we understand these things called good and evil, and then no longer have the foolish knowledge that entraps, but have genuine wisdom regarding good and evil, so that we are either in the middle, not caught up in these extremes of good and evil, or above good and evil. This means that the mind, when it is above them, that it is free of them and no longer trapped by them. And then this is the meaning of new life. We told you in the beginning that if you studied Buddhism correctly, then the result would be the new life that is free of positivism and negativism, that is not trapped by good and evil. So please study this matter carefully. รวมความว่า
ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีที่ถูกต้องท่านก็ไม่ถูก enslave by good and evil ถ้าเราเป็นพุทธบริษัทที่ดีที่ถูกต้องเราก็ไม่ถูก enslave by good and evil ดังนั้นเราก็มาเป็นเพื่อนศึกษาทำความเข้าใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำตัวให้เป็นอิสระออกมาเสียจากอิทธิพลของ positive and negative คือ good and evil เราจะศึกษาเปรียบเทียบเพื่อหาความร่วมมือกันได้ไม่ใช่แตกแยกกันก็ให้เป็นคริสเตียนที่ดีก็จะเป็นพุทธบริษัทที่ดีถ้าเป็นพุทธบริษัทที่ดีก็จะเป็นคริสเตียนที่ดีด้วยหรือท่านไม่เห็นด้วยก็ตามใจ If you are a good Christian, then you will not be enslaved by good and evil. And if you're a good Buddhist, then you will not be enslaved by good and evil either. We have taken some time to compare these two, to understand what it is like when the mind is free of good and evil. We have been studying, looking for this point of commonality between Christianity and Buddhism in order that we can work together for us all to transcend good and evil, for us all to transcend suffering. And so we have made this comparison in the spirit of friendship and mutual understanding. If you're a good Christian, then you'll be a good Buddhist also, if you've been understanding what we've been talking about. And if you're a good Buddhist, you'll be a good Christian as well. Now, if you don't agree with that, that's up to you. But this is how we see things, and this has been our intention in talking as we have today, in order for us to work together, to cooperate, so that we can all get free of the enslavement to good and evil, so that we all may have new life. เราจะเป็นคริสเตียนที่ดีหรือเป็นพุทธบริษัทที่ดีนั่นเราต้องควบคุมผัสสะได้ดังนั้นเราต้องศึกษามากที่สุดที่จะควบคุมผัสสะให้ได้ถ้าเราควบคุมผัสสะไม่ได้เราไม่มีทางที่จะเป็นคริสเตียนที่ดีที่ถูกต้องหรือเป็นพุทธบริษัทที่ดีที่ถูกต้องขอเรามาสนใจเรื่องการควบคุมผัสสะกันให้มากเป็นพิเศษซึ่งจะได้พูดกันให้มันละเอียดในคราวต่อไปIf we're going to be a good Buddhist and a good Christian, then we have to be able to control the thing we call patsa, or sense contact. If we can't control patsa, then there's no way we can be good Christians and good Buddhists, because when we don't control sense contact, we'll always get enslaved in good and evil. So let's study this matter carefully so that we have sufficient understanding in order to control sense contact, and then we'll all be both good Christians and good Buddhists. So this is why we've been talking about this matter, and we'll, in the next talk, we'll examine these issues further. เรามีสโลแกนหรือโพเอมที่ดีเรื่องนี้ ให้คุณสันติกโรแปลให้ฟังความทุกข์เกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะความทุกข์เกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะ To summarize all this about patsa, we've got a little slogan or verse that we like, and we hope the translator can get it right. ความทุกข์จะไม่โผล่ Suffering is born in the mind because we err at patsa. Dukkha is born in the mind because we err, that is, make a mistake at patsa. ครับ ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะความทุกข์จะไม่โผล่
ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะ Dukkha won't shoot up if we're not stupid during patsa. cannot peep out ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะ โผล่แปลว่าอะไร ความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ Dukkha can't arise if we understand the matter of patsa. ฟังอีกทีว่าความทุกข์เกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะเราจะต้องพยายามทำความเข้าใจจนเราควบคุมผัสสะให้ได้ควบคุมผัสสะให้ได้เราก็จะควบคุมความโง่ discriminate เป็น good and evil ได้และความหมายแห่ง good and evil ก็จะไม่ครอบงำเราเรื่องก็จะจบ We'll go through the verse again. Dukkha doesn't arise in the mind if we're เพราะทำผิดเมื่อผัสสะ Dukkha arises in the mind because we err at patsa. ความทุกข์จะไม่โผล่ Dukkha won't shoot up if we're not stupid at patsa. We won't be stupid at patsa if we understand the matter or the story of patsa. So, to summarize, it is necessary for us as human beings to understand this matter of patsa fully and correctly in order to control it, to keep it within safe and healthy limits. If we can't control it, if we are still foolish about this matter, then it will always lead into getting caught up, into being enslaved to good and evil. And then our life is trapped within these limitations, and that is dukkha, is suffering, is conflict, and so forth. So this is the subject matter that we ought to pay especial attention to if we are going to understand Buddhism correctly and realize the fruit of new life. And this is where the story, the matter, finishes. เดี๋ยวนี้ท่านก็นั่งมานานแล้วก็เมื่อยแล้วอิทธิพลของ good and evil ก็จะเกิดแล้วก็ต้องหยุดการบรรยายสักที So now you've been sitting for a long time and your bodies are feeling stiff and tired. And so the influence of good and evil is starting to arise. And so we better end now. ถ้ายังมีความสนใจวันหลังพูดเรื่องผัสสะให้ละเอียด If you're interested, come back tomorrow and we'll discuss patsa, this matter of patsa, in more detail. ให้เราเป็นนายเหนือผัสสะ In order to be the master of sense contact.